Уи пшыхь фӏыуэ ди лъахэ, фи пшыхь фӏыуэ ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэ. Хэку цӏыкӏур Урысейм и къарущ, Урысейпсо зэхыхьэшхуэ иджыблагъэ Мэзкуу щекӏуэкӏащ. Абы хэтащ ди хэгъуэгум и лӏыкӏуэ куэд. Абы щыӏахэу нобэ къедгъэблэгъащ зэрыщыӏамрэ абдеж зытепсэлъыхьа хъыбару кърахьэлӏэжахэмрэ къытхуаӏуэтэжыну. Абыхэм ящыщу Хьэбэз муниципальнэ куейм и Советым и председатель Тэмазэ Рэмэзан, Инджыджышхуэ къуажэм и ӏэтащхьэм и къалэнхэр пӏалъэкӏэ езыхьэкӏ Хьэкъун Заремэ, Зеикъуэ къуажэм и ӏэтащхьэ Зэубыд Рустам, Куэшхьэблэ къуажэм и ӏэтащхьэ Къантемыр Алибек сымэ. Фыкъеблагъэ. Рэмэзан уи дежкӏэ щӏэдзэнщи, сыт и мыхьэнэуэ щыта форумым, хэт и жэрдэмкӏэ къызэгъэпэщауэ щыта, цӏыху дапщэ хэта? 15 январым, Алыхьым жиӏэмэ, Мэзкуу, мис мы ди делегацэмкӏэ Хьэбэз районыр представлять дыщӏу декӏуэлӏа. Абы ди къэралышхуэм къикӏауэ миниблрэ ныкъуэрэ пщӏибгъум къикӏ регионым зэхуэшэса, муниципальнэ служащэу апхуэдиз зэхуэшэса. Абдей форум, форум зэщымыщ ӏэджэми дыщыса, дедэӏуа, дэ ди регионыр представлять дыщӏу къэдгъэлъэгъуа. Абы сэ, например, си дежкӏэ къэсщтэнщи, форум къыхэсхахэр туризм, новая нефть жоуэ форум сщӏэса. Седэӏуащ адрей регионыр Екатеринбургской областым я губернаторым езым я ӏуэхур а лъэныкъуэмкӏэ епхауэ дригъэдэӏуащ. Хуабжьу губзыгъэ псалъэ куэд къыджиӏащ, си гуапэ хъуа информацэ куэди къэсцӏыхуа. Ну, деплъынщ, Хьэбэз районым ахуэдэ гуэрэ внедрять тхуэщӏынрэ тхуэмыщӏынрэ тцӏыхукъым, ауэ хуабжьу а лъэныкъуэмкӏэ цӏапӏэу зеттыну дыкъеплъа. Сэбэп тхуэхъун информации цӏапӏэу къэтщтащ, дигу ирихьа вообще псомкӏи къэпщтэжмэ, хуабжьу губзыгъэу зэтеубыдауэ организовать ящӏащ а дыздыщыӏа мероприятиехэр. Адэкӏэ регионхэм я дэ хуэдэ къабзэу къикӏауэ муниципальнэ служащэ куэдым дзэпсэлъа гъэщӏэгъуэн я ӏуэху тетынымкӏи зэхэдгъэкӏа. Куэдкӏэ фызэдэгуэша. Куэдкӏэ дызэдэгуэшащ. Хуабжьу сэбэп къытхуэхъун информаци къетхьэлӏэжауэ солъытэри, Алыхьым жиӏэмэ, зэман къэсмэ ахэри къэдгъэсэбэпыну дэ ди районымкӏэ. Рэмэзан, езы форумыр дауэ гъэпсауэ щыта, сыт хуэдэ пкъым итт? Форумыр, форумым, например, мис мы дэ нэрыбгиплӏыр зэщымыщым тщӏэсахэ, хэт щхьэж и темэ къыхихам елъытауэ зэщымыщым тщӏэса и по 200, по 300 цӏыхуу дыщӏэсурэ а къыдэпсалъэм и мыстхэр жэуап етту, мис ауэдэу, мис мыуэдзу дызэрызэпсалъэм хуэдэу зэпсалъэу тщӏэса а форумым дей. Тӏани етӏуанэ махуэм уже служение жоуэ концерт залышхуэм драгъэблагъэри, абдей ди нэхъыжь президентым псалъи дедэӏуа, хуабжьу награждение губзыгъэ дахэ ӏэджи ящӏауэ абыхэми дахэплъащ. Зэпсэлъэныгъэхэр лӏэужьыгъуэ гуэрурэ гуэшауэ щыта, дауэ щыта, Заремэ? Зэпсэлъэныгъэхэр федеральнэ министерствэм и ӏэтащхьэхэмрэ абы и къудамэм и ӏэтащхьэхэмрэ щыӏащ. Обмен опытом, круглые столы, ведущие экспертхэри щыӏа. Ведущие экспертхэмрэ главы муниципальных образований зэгъусэу тепсэлъыхьахэ муниципальнэ образованием и зегъэужьыныгъэм хуэгъэзауэ япэщӏыкӏэ-тӏэ. ӏыхьэ бжыгъэ гуэру гуэшахэт. Цӏыхухэм яхуэлэжьэн, хэку цӏыкӏум хуэлэжьэн, хэкушхуэм хуэлэжьэн жиӏэу мис апхуэдэу гуэшауэ щыта. Цӏыхум хуэлэжьэныр, къэралым хуэлэжьэныр, ар нэхъ нэхъыщхьэу щыта форумым деж жыфӏэхэм къызэрыхэщыжымкӏэ. Рустам, уэ дауэ ухэплъэрэ? Цӏыхум хуэлэжьэн, ди жылэхэм хуэлэжьэн, и къэралым хуэлэжьэн. Ахэр цӏыхури хущӏедмыгъэгъуэжу дызэрылажьэм сэ сщӏэрэ зэрыхузэфӏэкӏкӏэ дадэӏэпыкъуу, нэхъ жылэм зэриужьыным дыпылъу, къэралым зэриужьыным пылъу, ахэр псори зэпыщӏащи, ар ди пщэ илъщи, нэхъ зэрыдгъэзэщӏэным абы иужькӏи нэхъ дегугъунущ. Нтӏэ, махуэ къэскӏэ фызэлэжь ӏуэхугъуэм. Къинэмыщӏауэ, абдеж флъэгъуа нэгъуэщӏ хэгъуэгухэм къикӏахэм я опыту сыт нэхъ гъэщӏэгъуэну гу зылъыптар апхуэдэу? Куэдми тепсэлъыхьа, куэди зэхэтха, тлъэгъуа ар Айдэ Рэмэзан зэрыжиӏауэ деплъыну. Дэ ди жылэхэм сэбэп хуэхъуну щытмэ, я опыт перенимать тщӏыну, дегугъуну абы дызэрелэжьын. Къэпщтэжмэ, нэхъ сэбэпу, Алибек, сэбэпу сыт къыхэфхар а зэӏущӏэшхуэм? Сэбэпу хуабжьу куэд къыхэтхащ зэӏущӏэм. Дэ къытхэтха форум дей дэ къыхэтха мероприятиехэм, дэ къытхэтха панельнэ дискуссиехэм дыщыщӏэсым цӏыху цӏэрыӏуэхэр къэпсалъэхэт, цӏыху Герой России хъуахэр къэпсалъэхэмэ, жэуап ди упщӏэ диӏэмэ, жэуап къыдатыжу, езыхэр зэрылажьэм, езыхэм цӏыхум нэхъ язэрыхэтыр хуабжьу къыджаӏэурэ дызэпсалъэу форумхэм дыщӏэса, хуабжьу дигу ирихьа, дымыцӏыху куэди къыдагъэцӏыхуа, итӏанэ абы къинэмыщӏауэ ди президентым и унафэкӏэ а форумыр къызэрыт мы илъэсым япэ дыдэ щрагъэкӏуэкӏауэ щыта апхуэдиз муниципальнэ служащэ миниблрэ ныкъуэрэ щызэхуашэса Москва ВДНХ районым дей ахэр зы къэмынэ нэӏуасэ дызэрызэхуащӏыным пылъа а форумым аргуэру зы команду, зы коллективу, цӏыхум нэхъ гъунэгъуу дыбгъэрдэту, цӏыхум нэхъ дахэту дызэрылэжьэным нэхъ дыхурагъэкъуу апхуэдэу форумым теухуауэ щыта. Абы къинэмыщӏауэ, етӏуанэ махуэм ди президентым иригъэкӏуэкӏауэ иригъэкӏуэкӏа служение жыхуиӏэ церемониер. Лайв, Лайв Арена Москва дей миниблрэ ныкъуэрэ зыщӏэхуэ зал дахэшхуэм дей сценэм муниципальнэ лэжьакӏуэхэр дыщӏэсу сценэм къыщыпсалъэри абдей къыщытцӏыхуа ди президентым ӏэпэ щӏидзри унафэ ищӏа, иджы илъэс къэсыхункӏэ Алыхьым жиӏэмэ, почетный работник, заслуженный работник местного самоуправления жыхуиӏэ званиер, саугъэтыр ятурэ ящӏыну. Апхуэдэ унафи правительствэм яхуищӏа, ари къыщыджиӏэри абдей къыщытцӏыхуа, ар хуабжьу ди гуапэ хъуа. Къапщтэмэ, муниципальнэ лэжьакӏуэ куэд диӏэ ди районми илъэс тӏощӏи, илъэс пщӏыкӏутхуи хъуауэ лажьэху, ахэри къапщтэмэ, ахэми я гуапэ хъуа, дэри гулъытэ дыкъащӏыну, дэри муниципальнэ лэжьакӏуэхэр Урысейм ди президентым мис апхуэдэу внимание зэрыритыр жари ягу куэдым ирихьащ. Ара дыздэщыӏам хуабжьу дигу къинэжауэ куэд куэд дылъэгъуа, псори тхужыӏэкъым, ауэ къапщтэмэ, я награждениемкӏи, я форумым зэрекӏуэкӏамкӏи, я вопрос, ответ псоми къыджаӏамкӏэ хуабжьу дигу ирихьауэ дыкъекӏуэлӏэжащ. Рэмэзан Алибек зи гугъу ищӏа щӏыхьыцӏэр къапщтэмэ, илъэс куэдкӏэ къуажэхэм я ӏэтащхьэу лэжьахэм яхуэфащэщ я ӏэнатӏэкӏэ, я лэжьыгъэкӏэ, я гуащӏэкӏэ. Уэ дауэ ухэплъэрэ ди къуажэхэм я ӏэтащхьэхэм я лэжьыгъэм? Къапщтэмэ-тӏэ, къуажэ жылэм я лэжьыгъэра цӏыхум нэхъ цӏыхум нэхъ дэлажьэри, Нэхъ пэгъунэгъур нэхъ пэгъунэгъури тӏэ цӏыхум ахэращи. Ара Владимир Владимирович Путин мы сытыр внимание къарита. Къапщтэмэ, мы ди къэралым Москвакӏи къапщтэми, мыдрей къуажэхэмкӏи къапщтэмэ, къуажэ цӏыкӏум нэхъ цӏыхум нэхъ йокӏуалӏэ, цӏыхум нэхъ ящхьэпэн хуей. И мис мы Алибек жыхуиӏа наградэр хуабжьу сэбэп хъунэ, цӏыхури нэхъ лэжьэнкӏэ нэхъ зэтригъэубыдэнэ, цӏыхум сащхьэпэн жоуэ игъэлэжьэнэ. Ауэ, ну, мы дыздэщыӏам я регион зэщымыщхэм тӏэ я лекцэм дедэӏуа, тӏэкӏу менталитеткӏэ дызэтехуэкъым. Ауэ дэ ди лъэпкъым ди. Жылэм нэхъ къысэбэпын хуэди зыгуэрэхэр дытхыжри дыкъегупсысыну, нетӏэ зэрыжысӏауэ, зэрилэжьэнум. Туризмымкӏэ епхауэ туристический маршрут гуэрэхэр тщӏыну вот унафэ къэтхьа ди районымкӏэ, Алыхьым жиӏэмэ, апхуэдэ гуэрэхэри тщӏынэщи, адрей регионхэм я уже ӏуэху зэфӏагъэувам и лъэныкъуэкӏэ мис апхуэдэу дызекӏуэну решить тщӏа. И ди цӏыху, ди жылэм дэсхэри, ари къащхьэпэн, ари лэжьыгъэ гуэркӏэ хъуну дыщогугъ. Алыхьым жиӏэмэ, ну, а лъэныкъуэмкӏэ дрикӏуэну мурад тщӏащ. Цӏыхум уапэгъунэгъуу уадэлэжьэн папщӏэ сыт хуэдэ бгъэдыхьэкӏэ яхууиӏэн хуей? Заремэ, дауэ ухэплъэрэ уэ къуажэм и деж цӏыхум дауэ уадэлэжьэн хуей? Я гукъеуэ къыуахьэлӏэу псэукӏэр нэхъыфӏ хъун папщӏэ уэ ягурыбгъэӏуэжыну сыт хуэдэ зэхущытыкӏэ щыӏэн хуей? Япэрауэ, доверительное отношение уиӏэн хуей. Цӏыхум доверять къыпхуищӏу уэ хуэпщӏа хуэдэу щытын хуей. Цӏыхум жиӏэр зэхэпхыу щытын хуей, зэхэпхыфу щытын хуей. Цӏыхур зэхэпхыфу. Сэ сызэрегупсысымкӏэ мис зэрыжаӏам хуэдэу муниципальнэ служащэхэм я работэр псом нэхъэ нэхъ хьэлъу, нэхъ хьэлъу собж. Сыту жыпӏэмэ, абдей зэрызэхэтхам хуэдэу 700 жыпӏэ хъуну ахуэдиз письмо мазэ къэскӏэ муниципальнэ служащэхэм, ну, органы властим къаӏэщӏохьэри, абы и почти 70%-р муниципальнэ служащэхэра зыгъэзащӏэр, цӏыхухэм ядэлажьэхэра. Дэ долъагъу ар. Сыту жыпӏэмэ, услуга оказывать дыщӏхэмкӏэ псори, ну, долъагъур. Москва дызэкӏэлъыдыкӏуахэм Рустам нэхъыжьу ди гъуса. Рустам Зеикъуэ сельскэ поселением мис мы илъэс кӏуам лэжьэн щӏидза. Рустам опытыфӏи иӏэщ, къуажэми фӏыуэ къацӏыху, къуажэри зыми фӏы дыдэу ецӏыху. Лэжьэн вот нэгъабэ щӏидзауэ дахэ цӏыкӏуу и работэ къимыгъанэу фӏы дыдэу зэкӏэщӏигъахьэу щӏидзащ лэжьэну. Алибеки апхуэдэ къабзэ. Хуабжьу работэ и дамэм телъу лэжьыгъэ абы ипэкӏэ зыдэлэжьам фӏыуэ зыкъигъэлъэгъуащ, къуажэми фӏыуэ къацӏыхуу апхуэдэ къабзэу зэпеуэныгъэ щымыӏэу депутатхэм къыхаха Алибеки. Заремэ, ну, Заремэ тауэ зэрыжысӏэну? Заремэ? Заремэ иджысту пӏалъэкӏэ егъэзащӏэ, ауэ дыщогугъ фӏыуэ зыкъегъэлъагъуэжыуэ. Пӏалъэкӏэ жыпӏэ? Пӏалъэкӏэ, ну, временно. Заремэ, Заремэ пӏалъэкӏэ егъэзащӏэ иджысту нэхъыщхьэм и ӏуэхур пумэшэлыхьу зэдех, хуабжьу зы зы вопроси пари къимыгъанэу, хуабжьу и лэжьыгъэр ещӏри, Тхьэм уигъэпсэу жысӏэнуи сыхуей Заремэ. Бзылъхугъэу апхуэдэ уи дамэм теплъхьэнуи хьэлъэщ, ауэ пари мыдрейхэм нэхъ мынэхъыфӏмэ нэхъ ӏейкъым жыпӏэну фӏы дыдэу мэлажьэ. Иджыпсту зэманыр къапщтэмэ, нэхъ тегъэчынауэ сыт фызэлэжьыр, къуажэ кӏуэцӏым дей сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэу къыщекӏуэкӏыр? Зеикъуэ дей иджысту программэкӏэ, нацпроекткӏэ врачебнэ амбулаторие ящӏ, уже яух, куэд мыщӏэу уже сдавать ящӏыну. Мы гъэм и кӏэ нэмыс щӏыкӏэ Дом культурэр ящӏ, ар уже илъэситӏкӏэ запланированнэу ящӏати, нэгъабэ щӏадзауэ йолэжьхэ хуабжьу. Алыхьым жиӏэу яухмэ, цӏыхухэм тӏури ӏуэхуу хъуамкӏэ сэбэп хъунущи, яухмэ зыщӏхэр непосредственнэу хэт елэжьами, хэт хэтами псоми Алыхьым жиӏэмэ тхьэгъэпсэу яжетӏэну. Инжыджышхуэ лӏо фызэлэжьыр, Заремэ? Инжыджышхуэм и ӏэтащхьэр текӏыжри, тӏэ, мис Рэмэзан зэрыжиӏауэ, ӏэтащхьэм и къуэдзэу илъэситхукӏэ сылэжьа нэужькӏэ сэ сэ къысхуэна хъуа. Улэжьэныр гугъущ. Ар пэж. Ауэ тӏэ улэжьэн щхьэкӏэ къуажэри къыпкъуэтын хуей, цӏыхухэри къыпкъуэтын хуей, япэрауэ Хьэбэз куейм и ӏэтащхьэр къыпкъуэтын хуей, къыбдэӏэпыкъун хуей. Ахэр псори сэ къыздоӏэпыкъу. Помэщэлыхь. Джысту ди гугъэр ара под спортивный объект щӏыгу догъэхьэзырри, Алыхьым жиӏэмэ, илъэс зытӏущкӏэ ар хьэзыр хъуну жызоӏэ. Куэшхьэблэм и ӏуэхур сытым тет? Куэшхьэблэ къуажэм дяпэкӏэ мис зэрыжаӏауэ нацпроектхэм къинэмыщӏауэ аргуэру комфортная городская среда жыхуиӏэ программэхэми дыхэтурэ иджысту. Мы илъэсым дыпоплъэ ди еджапӏэ Куэшхьэблэ гимназиер капитальный ремонт ящӏыну яужьым дитщ. Абы хуабжьу и теплъэми зихъуэжыну, еджакӏуэхэр здеджэ классхэр, езым и сурэтыр школым нэхъ дахэу, къуажэр игъэдахэу нэхъ зыкъиужьыну ара зэрыщытыр. Абы къинэмыщӏауэ, ди врачебнэ амбулаториери иджысту ремонт ремонт ящӏ, ари апхуэдэ къабзэу и теплъэм хуабжьу зихъуэжынущ, цӏыхухэр нэхъ къабзэу, нэхъ дахэу врачебнэ амбулаторием щӏыхьэу и плъэмкӏэ нэхъ, и теплъэмкӏи нэхъ зихъуэжауэ щытынущ. Адэкӏэ Куэшхьэблэ къуажэм яужьым дитщ. Иджысту и документ, и проектно-сметнэ документацэхэм яужьым дыхэтщ, Алыхьым жиӏэмэ, дяпэкӏэ Куэшхьэблэ къуажэм физкультурно-оздоровительный комплекс дащӏыхьыну апхуэдэу ди мурадхэми хэтщ. Тхьэм фхущӏигъэхьэ. Рэмэзан, адрей къуажэхэм сыт я ӏуэху? Адрей къуажэри къэсщтэну псори зытезгъэбыдыхьыжынщи, мис мы тӏэкӏунитӏэ зэманыр илъэситӏ-щыкӏэ дыщӏэӏэбэр щӏыжысӏэну сыхуейт. Хуабжьу документнэ, проектно-сметнэ документацэм, мис мы Алибек зэрыжиӏауэ, зэманыфӏи ехь, ахъшэфӏи ехьри, занщӏэу нокӏуэ жоуэ псынщӏэу ӏэджи тщӏыну тхуей, псоми мурад Дахэхэр диӏэщ, спорткӏи, культурэкӏи, Алыхьым жиӏэм псори зынэдгъэсыну, ауэ зэман хуейщ. Мис мы Алибек зэрыжиӏауэ, а спортзалыр уже и документри зэнэдгъэӏэса почти, ауэ экспертизэ пхырыкӏыу акӏэ джыри зыгуэрэхэр пэщылъщи, ари а лъэныкъуэмкӏэ докӏуатэ. Заремэ жыхуиӏами апхуэдэ къабзэ, иджысту щӏыгур догъэхьэзыр, Алыхьым жиӏэмэ, абы и проектно-сметнэ документацэри абыи дыкӏэрыувэнэщ. Мыдрей къуажэхэм Къапщтэмэ, Хьэбэз, Хьэбэз школыр ремонтыр и кӏэм Алыхьым жиӏэмэ нос ари, мис мы Алибек жыхуиӏа программэмкӏэ Хьэбэз школыр ремонт тщӏа. Къапщтэмэ, Зеикъуэм я школри нэгъабэ тщӏа, школ, школхэр тӏэкӏу-тӏэкӏуурэ зэкӏэлъыдгъэхьащ. Ди школхэр дахэ дыдэ хъуа, ди сабийхэр хуабжьу гуфӏу, гушхуэурэ школым макӏуэ, йоджэ. Алыхьым жиӏэмэ, сызэреплъымкӏэ, нэхъ школ дахэм кӏуэмэ, нэхъ сэбэпи къахуэхъун, нэхъ знаниери нэхъ яӏэщӏэхьэн хуэдэу доплъри, Алыхьым къадигъэхъу ахэми. Акӏэ къуажэу хъуам псымкӏэ нэхъ проблемэ щыӏэщи, а псыми хуэм цӏыкӏуурэ долэжь, ауэ зэрыжысӏауэ, время, мыст зэманыфӏ, зэманыфӏ хуейщи, а лъэныкъуэмкӏи къэдмыгъэувыӏэу долажьэщ. Проектно-сметнэ документацэхэр хуэм цӏыкӏуурэ, хуэм цӏыкӏуурэ дощӏ. Вообще зы зэманкӏи зы мысткӏи дыкъэувыӏэкъым, ауэ зэман тхуейщ. Алыхьым жиӏэмэ, псори зэнэдгъэсыну. Заремэ зэрыжиӏауэ, къуажэри районри ди щӏыбагъымкӏэ къыткъуэту тцӏыхумэ, дымыувыӏэу длэжьэнущ. Иджы фи ӏуэхур нэхъ тынш ищӏын хуэдэу къысфӏощӏ цифровой портал жэуэ къэунэхуа Дауэ фыхэплъэрэ, абы ӏуэхур нэхъ тынш ищӏыну, хьэмэрэ нэхъ хьэлъэ ищӏыну? Цифровой порталыр джыри дрилэжьэн щӏэдзакъым, ауэ хуабжьу сэбэп хъуну дыпоплъ абы. Мы дунеишхуэр цифровой технологиеми хуэм цӏыкӏуурэ тхуокӏуэщ. Ну, тхэлъымпӏэри, тхэлъымпӏэри лъэныкъуэ ебгъэзыфкъым, ауэ мы зэрыхъумкӏэ, мис мы Заремэ зэрыжиӏауэ, хуабжьу документымкӏэ тщӏэгъэна мэхъури. Алыхьым жиӏэмэ, а цифровой порталым тӏэкӏунитӏэ разгрузить тщӏынэ, нэхъ цӏыхуми нэхъ дадэлажьэу зэман къыдэхуэн хъунэ. Мис мы джысту почти районми къуажэми командэщӏэ дыкъызэдэкӏуа. Псоми цӏыхум дызэрыдэлэжьэну тпылъыр нэхъыжь-нэхъыщӏэкӏи, хабзэкӏи къэтщтэну тхуей. Хабзэр къэдгъэнэну тхуейкъым, хуабжьу ди гур ди лъэпкъым щхьэкӏэ хуэныкъуэ. Пари къэдгъэнэну пылъкъым, хэти къэмыкӏуэми, хэти и вопросымкӏэ дэӏэпыкъуну хуабжьу тпылъщ. Любой жылэм и нэхъыжь тету и ӏуэху, зы ӏуэху къимыгъанэу акӏэ адрей ӏуэхум кӏэрыувэкъым. Хуэщӏу и пщэм илъыр хуэгъэзащӏэу щытмэ. Хуэмыгъэзащӏэмэ, мыкӏэ районымкӏэ къытхуегъакӏуэри, дэри хуэтщӏэр худощӏэф. Мыхъумэ, акӏэ уже нэхъыщхьэжми дрикӏуэу ахуэдэу выставить тщӏа ди лэжьыгъэр. Ауэ цифровой программэр хуабжьу дыщогугъ ди лэжьыгъэр нэхъ автоматизировать ищӏу, нэхъ нэхъыбэ ӏуэхуу сэбэп къызэрытхуэхъуну аращи, Алыхьым жиӏэмэ, ну,. Тхуэлэжьынущ ари зэ закъуэ къыднагъэсу и ӏуэхугъуэр зэхэдгъэкӏмэ, Алыхьым жиӏэмэ. Къэвгъэӏэрыхуэну. Тхьэфигъэпсэухэ нобэ къуажэхэм щыхъыбарри зэӏущӏэ иным и деж хъыбару къефхьэлӏахэри зэуэ къытхуэфӏуэтэжащи. Сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэм.